Lagi. Mananya lagi ngusung kereta, ngusung Pajero lah dengi gitu. Banyak lagi duit. Ayo.